Ja guagliù, stasera a Capodanno che si fa? Squalo martello, martellà. Ua guagliù parite 'e pisce. Cari, io stasera nun ci stongo, eh? Troppo mangiato YouPorn. Ua si poi nu pesce seco 'o frate. 'O capi tu? E tu? Ah, guagliù, e chi ce 'a fa? Io sicuro ropp' 'a vigilia sto a piezz. Ja guagliù ce bevimmo coccosa primma 'e caccià na bella cozzeca, na maniata, cosa. O pure, me può capì tu. Sì, sì, ci stongo, ci stongo, almeno chella. Tanto, nisciuno mi piglia. È normale, si no purpo 'o frate. Si guagliù basta che andiamo a finire a pisce fetente in due locali, se no non vengo, eh? 'O salmò, ma vai sempre controcorrente tu. Guagliù, vulimmo fa pesce e pesce. Ja, ci fumammo nu bello cannullicchio. Mi raccomando, portate l'evera 'e mare. Guagliù, guagliù, e se ci ferma la finanza? Ua sì, ma porta proprio seccia. Guagliù, si succede come l'anno passato, oh, acchiappai una passera, 'a facette vedè stella marina proprio. Ci mettette 'a ringa. Niente di meno era proprio una bavosa. Mi facette un lavoro con dentice, dicette, wow, ce l'hai proprio come un cavalluccio marino. 'O pesce pa ma statte zitto che sei pieno 'e palle là. Al massimo di nu cicinillo là sotto. Ua ostrica, ma stai sempre chiusa 'a int'? Ma si proprio una sociale! E vottalo de vongole fore! Oh, guagliù, lasciatelo sta. L'ostrica è 'a perla d' 'e guagliune. Ja o tu però fatte 'o shampoo perché tieni i capelli pieni d'uoglio in capo. Ehi, nun ci rompere 'e scatolette. N'ora retta. Chi nasce tunna nun more quadra. Uè guagliù, io nun posso venì, tengo nu problema. Squalo. Si vengo, m'appiccico cu 'a guagliona. Ua te fai mette proprio 'e pinne 'ncapo 'o frate, si nu pesce cane 'e pecora. Osce te spezzo 'e pinne 'ncuollo. Guagliù, ma è mai possibile che vado a trattà pisce in faccia sempre tutte e due? Il migliore sono io. Stasera li spiletto tutti. Quanno sanno che so' merluzzo, vonno subito 'o bastoncino. Tiene ragione, come si dice? Carpe diem. Guagliù, sentite chesto. Sai perché tenimm 'e spine? Ah, pesce pagliaccio, nun ci rompere 'o cozzeco. Perché nell'acqua c'è la corrente. Ua, si nu pesce pigliato cu 'a botta. Hai ragione ca si scemo e non te pozzo mettere 'e chelle 'ncuollo, si no non tenive scampo. Più lasciato sta andava la pinna. Ah, acciuga! Una sei, ma stai sempre malato tu. Guagliù, allora scemo cu 'a macchina mia. Ma che macchina tieni? 'A marea. No, guagliù, voglio guidare io. No, camperè, tu no. Ja, come? Niente meno l'altra volta parli pure locale ti facessi la tangenziale a retromarcia. Guagliù ci sta posto in 'a macchina pure per me? No, Rangio, ci sta posto. E mo come faccio? T'arrangi. Accidete voi e tutta la razza vostra. 'O pesce spada, tu vieni? No, io non vengo, a giochi 'e carte. O pesce bastone coppa e denaro. Guagliù, venne pure Maruzzella, me l'ha scritto 'ncoppa a pesce book. No, non facite venire, che la s'azzecca tutta la serata. Giovani, di chi è quell'onda parcheggiata in coppa alle alghe blu? Uà, sgombro, e tu fai che prende e festa. S'ha da luà, perché sennò sgombro tutto. Guagliù, 'o stock vi fa l'augurio. Ma non vedo più una vita, ma dove sto? 'A stoccarda. Meno male che quest'anno non ci sta, se no affadeva tutto locale. Guagliù, si è fatta una certa orata, ce n'ha mai. Ja, jammo bello che già mi rompo. Siamo pronti. Ma decidere solo a mai. 'O 31 per i pisce sta all'evento Salsa Day. È vero, po' pesce a salsa e a morta sola.